Yn yr ail benod, nathon ni weld fersiwn byr Matthew o goeden deulu Iesu. Roedd 14 cenhedlaeth o Abraham i'r brenin Dafydd, 14 cenhedlaeth o Dafydd hyd nes i'r Iddewon cael ei geithgludo i Babylon, ac 14 cenhedlaeth o'r geithglyd i'r Meseia. Mae yna 3 cyfnod fan hyn. Abraham i Dafydd, Dafydd i'r geithglyd, a'r geithglyd i Iesu. Mae'r cyfnod cyntaf yn amser maith. Ond fel mae Duw yn addo, mae disgynyddion Abraham yn dod yn genedl fawr, Israel. Dafydd oedd brenin Israel. Ei fab Solomon oedd y brenin ar ei ole, a na fe nath adeiladu y deml yn Jerusalem yn enw Duw, fel roedd Duw wedi addo y byddai'n digwydd i Dafydd. Ond roedd cwestiynau i'w ateb o hyd. Sut oedd y genedl hon yn mynd i fendithio holl bobl y byd, fel roedd Duw wedi addo i Abraham? Sut alla'r deyrnas yma fod yn dragwyddol? A sut gallai'r frenin fod yn fab i Dduw, fel nath Duw addo i Dafydd? Pan i ni'n edrych ar yr ail gyfnod yma o linach Iesu, mae'n ymddangos fel na fydd ateb i'r cwestiynau yna. Mae popeth yn edrych fel ei fod wedi mynd ar chwal unwaith eto. Ar ôl marwolaeth Solomon, roedd dadl ynglyn â phwy dylai fod yn brenin ar ei ôl. Rhannwyd yw'r wlad yn ddau, gyda teyrnas y gogledd yn cadw'r enw'r Israel, a teyrnas llai o faint y de yn cael ei alw'n Judea. Dros y 200 mlynedd nesaf, teyrnasodd 19 brenin dros Israel, a phob un ohonynt yn cael ei disgrifio fel rhai nath troi cefn ar Dduw. Yn y pen draw, ni'n darllen bod Duw yn danfon ymerodraeth Assyria i goncro Israel, a chafodd y rhan fwyaf o'r bobl eu cymryd i ffwrdd yn gaeth. Dyma sut ddath teyrnas y gogledd i ben. Roedd brenhinoedd Jiwda i gyd yn disgynyddion i Dafydd hefyd, ond wnaethon nhw ddim llawer gwell. Parodd y wlad 140 mlynedd yn hirach nag Israel, ond fe wnaethon nhw hefyd troi cefn ar Dduw. Cawson nhw ei meiddi a'i cymryd yn gaeth gan y Babyloniaid. Dyma beth mae Matthew yn ei olygu pan mae'n sôn am y geithglyd. I bobl Israel a Judea, rhaid ei fod yn edrych fel bod addewidion Duw yn methiannau llwyr. Felly, danfonodd Duw broffwydi i esbonio i'w bobl beth oedd yn digwydd. Efallai'r proffwyd mwyaf adnabyddus ohonyn nhw gyd yw Eseia. Ac mae adnod o obaith yn dod o'i lyfr sydd yn aml yn cael ei ddefnyddio adeg yn Nadolig. Mae'r bobl oedd yn byw yn y tywyllwch wedi gweld golau llachar. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Pan oedd Eseia'n sgwennu, roedd Israel wedi ei goncro ac yn gaeth, ac roedd Judea dan fygythiad ac ar fin cael ei alltudio. Roedd yn amser tywyll iddyn nhw. Mae Eseia'n sôn am olau mawr yn gwawrio. Roedd hwn eto i ddod yn ei dyfodol nhw. Ond mwyn pwysleisio sicrwydd y peth yn digwydd, siaradodd Eseia am y golau fel petai'n digwydd ar y pryd. Beth fyddai'r golau yma yn ymddangos fel? Achos mae plentyn wedi cael ei eni i ni, mab wedi cael ei roi i ni. Bydd e'n cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd yn cael ei alw yn strategedd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesodd, tywysog heddwch. Fydd ei lywodraeth ddim yn stopio tyfu, a bydd yn dod â llwyddiant diben draw i orsedd Dafydd a'i deyrnas. Bydd yn ei sefydlu a'i chryfhau a theyrnasu'n gyfiawn ac yn deg o hyn allan, ac am byth. Mae'r arglwydd holl bwerus yn benderfynol o wneud hyn i gyd. Mae mab i'w eni. Ymhlith pethau eraill, fe'i gelwyr yn dduw arwrol, un a fydd yn teyrnasu ar orsedd Dafydd, a bydd ei orsedd yn sefyll am byth, mae'r Beibl yn ei ddweud. A'i dyma yr etifedd a gafodd ei addo i Dafydd. Fel yr addewidion a gafodd ei wneud i Abraham ac i Dafydd,
Mae'r honiadau yma'n anhygoel, ac mae'n anodd i weld gyda pethau fel oedden nhw sut y bydd yr addewidion yma yn cael eu cyflawni. Ond roedd hwn yn neges o obaith i alltudion Israel ac i Juda oedd dan ormes. Bod gymaint o bobl y gwledydd yma wedi troi eu cefnau nhw ar Dduw, doedd Duw ddim wedi anghofio'r addewidion nath i Abraham ac i Dafydd blynyddoedd yn gynt. Roedd Duw yn eu hatgoffa nhw fod e'n cadw eu holl addewidion. Y cwestiwn ar gyfer pobl yng nghyfnod Eseia oedd hyn. Oedden nhw'n barod i ymddiried yn addewidion Duw pan oedd amgylchiadau'r byd o'i cwmpas nhw yn awgrymu bod cynllun Duw wedi methu? Mae'r un cwestiwn yn ein gwynebu ni heddiw. Pan rydyn ni'n edrych ar y byd o'n cwmpas ni, mae gymaint o anhrefn, poen a dioddefaint. A fedrwn ni credu bod Duw yn rheoli? Ydy'r gobaith roedd Eseia'n sôn am yn berthnasol i ni heddiw, bron 3,000 o flynyddoedd ar ôl i Eseia byw? Ydy hwn yn mynd i fod yn fendith i holl bobl y byd gan ein cynnwys ni, fel cafodd ei addo i Abraham? Dydyn ni dal ddim wedi cyrraedd diwedd y stori.